Уе изӕр хорз нӕ телекӕсджытӕ! Абон эфиры сӕрмагонд проект «Зорӕг». Абон мах фенстӕм, хотя мӕнӕй уал райдайӕм. Очи черные, очи страстные, очи жгучие. Уынгӕджы дӕвӕрӕн Хамшемелевс ашумес бот ды проектын алдар ухты фӕси. На. Уӕдӕ микрофон чем райстайда? Преобразование. Мӕ преобразование иддӕхи. Нӕ, проект исты ног исты бафтуан. Тынг хорз бафтыдта ирон ашумес бот. Фӕтагъд кӕн. Афтӕ. Хорз у, кӕстӕртӕ куы тӕрной, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бынат нӕ хъӕуы ӕхсын. Уе зӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕстӕ эфиры сӕрмагонд проект «Зарӕг». Абон мах нӕ текст куыд дзырдта, уый уыди диссаг. Абон мах фендзыстӕм нӕ хайадисджытӕ, кӕдон ӕсуыдзысты финалисттӕ. Сӕ хъару равдисдзысты сценӕйыл ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, чи хизы дарддӕр финалмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, тыхсынц нӕ хайадисджытӕ, уымӕн ӕмӕ ма баззадысты ӕхсӕзӕй, ӕрмӕстдӕр ӕхсӕзӕй. Сымахӕй исчи тыхсы? Но. Но. Цӕмӕннӕ? Мӕ тыхсы. Чидӕр ахаудзӕнис. Но. Ӕвзӕрдӕр Чиозорови бахауджын проектӕй. Ӕвзӕрдӕр. Мӕ зӕгъӕм афтӕ ӕмӕ хуыздӕр Чиозорови ахиздзӕнис финалмӕ. Афтӕ зӕгъӕм. Хуыздӕр Чиозорови та финалмӕ ахизы. Ды та куыд хъуыды кӕныс? Афтӕ. Афтӕ нӕ? Тынг хорз, тынг хорз мӕнӕ ма кӕд, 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 кӕд диссаджы рӕсугъд сты. Дӕ бон хорз. Здравствуйте. Ды та нӕм ӕрцыдтӕ Къуайсайӕ. Хӕххон рӕсугъд горӕтӕй. Ӕмӕ дӕм Къуайсайы дӕр кӕсынц? Ой. Ӕмӕ дын цы фӕзӕгъынц? Куыд дзӕбӕх дӕм зарыс. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ проектӕй зӕгъдзӕнис, куыд дзӕбӕх проектӕй. Дӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕцӕгӕй артисткӕ, ӕрмӕстдӕр хъуамӕ хъуыды кӕной дӕхиуыл. Арина, ды та нӕм ӕрцыдтӕ Ленингорӕй, нӕ? Ленингорӕй дӕ? Ӕмӕ уым куыд цы дын фӕдзурынц? Что там говорят? Какая ты молодец, как ты красиво поешь. Мӕ дын исчи афтӕ загъта, афтӕ фаутӕ ӕрхастой критикӕйы хуызы, критикӕ. Нӕй. Тынг хорз мӕнмӕ дӕр ницы критикӕ нӕй. Мӕ ӕз цы замонӕг дӕн, мӕ. Ды та нӕм ӕрцыдтӕ горӕтӕй. Нӕ? Горӕттаг дӕ? Ой. Мӕ дын уынджы дӕ базонынц ӕви скъолайы? Уӕнгӕ нӕма нӕйы, фӕлӕ скъолайы. Уый хорз загътай, нӕма нӕйы. Уӕд ын цы фӕзӕгъынц скъолайы? Что тынг рӕсугъд зарын, молодец дӕн, ма афтӕ дарддӕр. Ӕз дӕр семӕ разы дӕн. Ӕмӕ мын ӕй раст зӕгъин, дӕр скъолайы ахуыр кӕныс, нӕ? Ӕмӕ дын дӕ оценкӕтӕ фӕфылдӕр кӕнынц. Нӕ. Моцгӕн фондзтыл ахуыр кӕнынц ӕмӕ кӕдӕм фылдӕр кӕнынц? Почти. Фондзтыл ахуыр кӕныс? Почти. Цус ма дӕ хъӕуы. Хорз. Ӕмӕ мӕнӕ ацы принцесса. Нӕ, ӕхсин, рӕсугъд ӕхсин. Ды та нӕм кӕцӕй ӕрцыдтӕ? Горӕтӕй. Гуготӕй? Горӕтӕй. Горӕтӕй. Ӕмӕ ахӕм къобойы нӕм ссыдтӕ? Кӕм цӕрыс? Ӕввахсдӕр. Кӕм? Стой ма. 11. Ӕмӕ афтӕ ӕрбацыдтӕ? Ну, почти нӕ, мӕ амӕй скодтон. Уӕдӕ ноджыдӕр уе зӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уе зӕртӕ хорз, чи нӕм ӕрбацыдис адбон, ӕмӕ уе зӕр хорз нӕ цытджын жюри. Эфиры сӕрмагонд проект «Зарӕг». Зарӕг цӕттӕ кӕны киностудиалон фильм паддзахадон телерадиокомпани «Ир» культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. Абон ӕрдӕгфиналы зардзысты чи баззадис, уе ппӕтӕй. Уыдон ӕхсӕзӕй сты, ӕмӕ ныр бакӕсӕм Харебаты Вадимы хъомылгӕнинагмӕ, зарӕггӕнӕгмӕ Гатыгкоты Линамӕ. Табуафси. Куыд доктор Шамов та зындӕр у, конечно, фӕлӕ мах кусӕм нын уойы хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕм алы выступленийы фӕстӕ. Кӕронмӕ фӕсӕвы махӕн нӕ тох, нӕ ахуырдзинад, нӕ зарджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕнӕ рхӕццӕ стӕм полуфиналмӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд дарддӕр сӕм, афтӕ сӕ ахаст дӕр ацы проектмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Сӕ зарӕг дӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сӕрӕй куыд уыдысты мӕ цы зарыдысты, уымӕ абаргӕйӕ бирӕ хуыздӕр ӕнтыстытӕ сын и. Chiudo gli occhi e penso a lei, il profumo dolce della pelle sua, e non voce dentro che mi sta portando dove nasce il sole. Sole sono le parole, ma se vanno scritte tutte più cambiare, senza più timore, se vuoi urlare questo gran amore, amore, solo amore, è quello che sento. Dimmi perché quando penso, penso solo a te. Dimmi perché quando amo, amo solo te. Dimmi perché quando vivo, vivo solo in te. Grande amore, dimmi che mai, che non mi sbaglierò mai. Dimmi chi sei, respiro dei giorni miei d'amore. Dimmi che sai, che non mi sbaglierò mai. Ora lo sai, tu sei il mio unico grande amore. Sono sono le parole, ma se vanno scritte tutte più cambiare, senza più timore, se voglio urlare questo gran amore, amore, solo amore, è quello che sento. Dimmi perché quando penso, penso solo a te. Dimmi perché quando vivo, vivo solo in te. Dimmi perché quando credo, credo solo in te. Grande amore, dimmi che mai, che non mi lascerai mai. Dimmi chi sei, respiro dei giorni miei Стыр бузныг, ӕцӕгӕйдӕр ӕрдӕгфиналисты аккаг дӕ, 100% дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон ӕрмӕст зарӕгӕй дӕр нӕ зыны сӕ арӕхстдзинад, размӕ кӕй рацыдысты, фӕлӕ ма ӕрмӕст сӕ кондӕй дӕр. Нина, ды мын зӕгъ дӕ хъуыдытӕ цӕмӕй ӕмбӕхсӕм, Лина дӕуӕн исчи нӕу, ӕмӕ ныр зӕгъӕм, дӕ хойы чызг. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн курдиат, ахӕм стыр курдиат ӕм кӕй уый дӕуӕй фӕцис. Бидӕр чи зоны, афтӕ дӕр у. Афтӕ у. Комкоммӕ. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг никӕмӕ рахастон мӕ курдиат. Мӕнӕн мӕ бинонтӕй ничи уыдис ахӕм. Уымӕн дӕр чи зоны йӕхи курдиат зинад рахаста. Гӕнӕн ис. Афтӕ дӕр вӕййы. Гӕнӕн ис. Куыд зарыдис, раст зӕгъгӕ, хорз нӕ уыди? Хорз уыди. Ой, ӕз Линӕ никуы феппӕлыдтӕн ацы проекты. Ныр хъӕуы ппӕлын. Фӕлӕ зӕгъджынӕн, Лина у тынг хорз зарӕггӕнӕг. Мӕ заргӕ дӕр кӕны кӕсӕйдӕр мӕнӕ удӕй, зӕгъӕм, йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Мӕ бирӕ кусын дӕр ыл ницы хъуыдис, йӕхӕдӕг-иу мӕм ӕрбахаста, ай азарон, ӕз зарӕг, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуон, азарӕм ӕй. Азарӕм ӕй, Лина, куыд дӕ фӕнды. Мӕ ӕз дӕр ахӕм уыдтӕн, сӕг, ӕз никӕимӕ. Уӕддӕр дӕуӕй фӕцис? Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр дзы куы нӕй примерӕн афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕн нӕ уыди, фӕлӕ уымӕн уыди йӕ раз йӕ шуры пример. Фӕлӕ ацы проектмӕ кӕсыд адӕм загътон, Лина, нӕй. Дзурынӕй хъуыдыйӕ кӕны мӕнӕн дӕр ӕй дзырдтай. Жюрийы ӕз дӕм нӕ райсджынӕн, уый тыххӕй мӕ Фӕлӕ мын ды йӕ конкурсмӕ дӕр нӕ уагътай. Нӕ уагътон, нӕ уагътон, уый тыххӕй мӕ зӕгъын. Цӕмӕй йӕ зоной. Ӕмӕ йӕ зоны. Омӕ дам мӕ ӕндӕр исчи равзарӕд. Ма дам мӕ равзард, ӕндӕр исчи дам мӕ равзарӕд. Зӕгъын, хомӕ куыд базурой, иннӕ жюрийӕнгтӕ афтӕ йӕ аскъуыддзаг кӕнджысты ӕмӕ полуфиналы йонг бахӕццӕ дӕ. Стыр молодецтӕ. Мӕ сӕр дӕ бӕрзонд хӕссын. Ӕмӕ заргӕ дӕр акодтай тынг рӕсугъд. Зарӕг уыди нахуырдзы. Зонын ӕй, хъуыстон-иу ӕй, куыд-иу ӕй зарыдта. Фӕлӕ уыдистӕн бынат кӕм чысыл фӕсудыдтӕ, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, ме дӕр зоныс ӕмӕ. Ме ды дӕр зоныс ӕмӕ. Сраст кӕнӕн ис? Куыннӕ, ин ӕй дыккагӕй ку азарӕдӕй азарджени, куд ӕмбӕлавтӕ. Фӕлӕ иумийагӕй зарӕг уыди тынг рӕсугъд. Тынг рӕсугъд ӕмӕ дын стыр бузныг, бузныг уын, Вадим, кӕй бакуыстат, кӕй йӕ ацы проекты кӕй сырӕзти, мӕ бон ӕй зӕгъын у, сырӕзти ӕмӕ йын стыр бузныг. Бузныг, Нина, дӕуӕн дӕр дӕ курдиатӕй кӕй фӕхӕццӕ ис дӕ. Чехотмӕ раппӕлыд. Ӕз ын загътон, зӕгъӕн, сывӕллон тӕригъӕд у. Жанна, стӕккӕм дӕхӕдӕг раст зӕгъ, дӕ курдиат дӕ мадыхойӕ дӕ исты фӕцис ӕви нӕ? Скорее наоборот. Куыд? Афтӕ мын журы, афтӕ. Ӕви та дын йе. Мыздам куыннӕ зарыдын, ӕддӕм ды дӕр нӕ зар. Ну, гуызӕн гыццыл сыдӕр раст нӕ журы. Нӕ, Нино зарын куы райдыдта, ды куыд фӕзӕгъынц? О. Дахос нӕу. Ӕз кӕй зарын, уый дахос нӕу. Кӕйдӕр загъта. Стӕй дӕуӕн Гӕбӕрот Алзгиро кӕцӕй уыдаид? Андродави дӕр акодтаид йӕхимӕ. Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ, куыд фӕцыдис ацы рӕсугъд уӕлӕдарӕс дӕ зӕрдӕмӕ? Зорды эксперттӕ уый фӕлӕ дзаумайӕ та цы зӕгъис? Ныхас дӕр мын нӕй. Сырымысон тынг уӕлдӕфон уӕлӕдарӕс дыл ис, тынг мӕнӕ стӕхыны вонг дӕ. Чи дӕ ӕви Лина? Лина. О, зӕгъ ма дӕн загътай стӕхыны вонг. Лина стӕхыны вонг у йӕ уӕлӕдарӕсы мидӕг. Ахӕм рӕсугъд сыдӕр, ну, нахуыр, мӕнӕ базырты хуызӕттӕ сты. Йӕ тынг фидаугӕ дӕр дыл тынг кӕны. Зарӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын зарӕг у. Нина загъта, кӕм фӕсудыдтӕ, уый дӕхӕдӕг дӕр зоныс. Тынг хорз, тынг айрӕзт ацы проекты мидӕг уӕлдайдӕр. Фӕлӕ мӕм иу фӕнд ис. Италиаг ӕвзагыл куы зарын байдайынц, алы дамгъӕ дӕр, алы дамгъӕ дӕр у зӕгъинаг. Уӕлдайдӕр уыдон р тынг аморе, аморе. Ну, хайдӕн зӕгъӕн ис, фӕлӕ нӕуи дӕр. Сӕрӕй эд кӕм райдыдтой зарӕг ныхасы мидӕ дӕндӕгтӕ ӕлхъывтой, уыдон уыцы адӕм бынтон афтӕ зӕгъджынӕн тынг уӕгъд бырынчъытӕ цыни. Уӕгъдӕй, тынг уӕгъдӕй тынг бирӕ журынч, тынг тагъд журынч. Мӕ сӕ ныхас дӕр у афтӕ тынг афтӕ бӕрӕгӕй йӕ журынч, афтӕ хъӕбӕрӕй. Мӕ ма кӕд иннӕ хатт хӕссай, уӕд-иу цӕ хъӕбӕрдӕр зӕгъ. Хо, мӕ ма иу моментимӕ ма цъус не сразы дӕн, мӕнӕ уӕлӕмӕ кӕм хизыс, уыцы рӕсугъд звукӕй сӕ ӕз уым тынг бакуыстайн академический вокалджы мӕнджы не сфаг ушы глотка мӕн не сфаг мӕнӕ ушы нёба хӕуи тынг рӕсугъд разындайт ушы ран. Ӕмӕ уыдаид бынтон бынтон ну нӕ зонын. Стыр бузныг, Жанна, ӕмбарын ӕй, уӕддӕр куыдфӕнды куыддӕр ныхмӕлӕуджытӕ суд жюрийы уӕнгтӕ, уымӕн ӕмӕ финалы уӕ хайадисджытӕй чидӕр хъуамӕ рамбула ӕмӕ уый чи рамбула, уымӕн йӕхи сӕрмагонд ӕнтыст дӕр уыдзӕнис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕфхӕрыс дӕ ныхмӕлӕуӕджы, афтӕ зӕгъон. Но, ӕфхӕргӕ нӕ бакодтон. Ezi афтӕ бамбӕрстон, ме ам телекӕсджытӕ ӕмӕ афтӕ бамбӕрстам. Мӕ уый хорз у, хорз уӕдӕ, уӕдӕ конкуренты рагацау хъӕуы ӕрбадын кӕнын куыд ӕмбӕлы афтӕ. Нӕ, ростмӕ бамбарут, ӕфхӕргӕ нӕ бакодтон. Хадон сты мӕн афтӕ гыццыл афтӕ примечаниетӕ, кӕдон ис гӕнӕн саразын. Кӕнӕ саразын, кӕнӕ нӕ саразын. Зоныс, куыд Жанналц дӕр ӕмбарын, фӕлӕ ды зард дӕрӕй ӕфхӕрдтай. Дарӕсӕй ницы дзурын, фӕлӕ мӕ лингвист куыд лингвист афтӕ дӕр ма рахызтӕ ӕмӕ ма не ныхасзӕгъӕддӕр. Уымӕн ницы нӕу, ууыл хъӕудзӕн скусын, ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕхи хайадисдӕр хизыс-ты. Ӕз не спор кӕнын. Ӕппындӕр не спор кӕнын. Мӕ нервтӕ нӕ халын. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ Харебаты Вадим, кӕцы сӕрмагондӕй цалдӕр мӕйы фӕкуыста Линаимӕ, Ныр сын сӕ нӕмттӕ дӕр дзурӕм, нырма сӕ никуы нӕ загътон. Мыггагӕй номӕй Гатыгкоты Лина. Ӕмӕ Вадимӕн та стыр бузныг, кӕй фӕкуыстай нырӕнгты ӕмӕ нырма дӕр кусынӕ финалыӕнгты. Куыд уыдис дӕ хъомылгӕнинаг? Райгондӕй баззадтӕ? Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Мӕнӕн рацыди уже ну, дыууӕ мӕйы фылдӕр. Мӕ алы къахсӕфӕй дӕр уӕлдӕрмӕ уӕлдӕр хизы Лина. Гомӕй-гомдӕр кӕны. Не абон систа нота до второй октавы, это очень высокая нота, в принципе, для вокалиста. Мӕ цъус фыццаг куы систа, фӕцудыдта гыццыл. Жанна цалдӕр разы нӕу ногӕй та? Октавӕй куы скодтай, ӕмӕ цыдӕр нӕразыдзинад ӕвдисы Жанна. Просто нӕ распевка. Скӕны Жанна, уыцы октава нӕ уыди? Эстрада стыр нота. Эстрадный постановкӕйӕ ӕндӕрхуызон сӕумӕ адонӕн стыр у, ӕмӕ адон сӕ быннӕгтӕ фӕхъӕбӕр кӕнынц нӕмауал. Мӕстӕй уӕллаг октаватӕм уыдонмӕ цъус ӕндӕр постановкӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕнмӕ мӕнмӕ ӕндӕр постановкӕ сӕм ӕз мимӕ фомӕ второй октавы скодтон. Сӕмӕй йӕ зонат. В общем, хорз уыди алчидӕр. Худӕг бонтӕ дыл сӕуӕд, Гри. Ӕмӕ Харебаты Вадим дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Зӕгъ-ма мын ӕй, зарӕг куыд ӕвзӕрстат, цы хъуыдыимӕ ӕвзӕрстай, уымӕн полуфинал у, ӕмӕ цӕмӕй уӕддӕр зын зарӕг хъӕуы, цӕмӕй зын зарӕг радӕтта ӕмӕ йыл фӕтыха, цӕмӕй аккаг уа, цӕмӕй финалмӕ хиза. Нӕмӕнгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ куыд, куыд уӕлдӕр сӕм афтӕ зарджытӕ служнӕ служнӕ хъуамӕ кӕной, мӕ равдисой сӕ бон куыд у зарын, сӕ бон кӕйонг у цӕуын. Кӕйонг уӕлӕрвты сӕ бон уыджын. Ныр ды куыд ахуыргӕнӕг нӕ цӕттӕ кодтай, хъуамӕ ӕвзаг дӕр зоной цӕуыл зарой. Ӕмӕ Италийы ӕвзаг куыддӕр зоныс ӕви тӕлмац кодтай? Ашы зарӕгӕн ис подстрочный перевод. Мӕ зонӕм, сӕуыл зарӕг нӕй, Жанна разагъта, итальянский ӕвзаг ахӕм у мӕ бакусын хъӕуы алы ныхас дӕр сӕм хъуса, фӕлӕ махӕн, ну, сарӕзтам ӕй, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Кӕд иннӕ хатт итальянский сӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ Цӕй финалмӕ кӕд ахиза, не зонын, фӕлӕ уӕд Итали дзӕбӕхыл бакусдзыстӕм, цӕмӕй Жанна ма ӕфхӕра. Бакусдзыстӕм. Фаутӕ ма хӕссон. Барын дӕ бузныг, Вадим. Стыр бузныг, нӕ мӕнгӕлхъӕу бакусын Италийы ӕвзагыл. Дӕнто дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уӕдӕ фыццаг хайадисӕгӕй фервӕзтыстӕм. Бакӕсӕм Харебаты Вадимы дыккаг хъомылгӕнинагмӕ Кабулты Кристинӕ. Табуафси. Ерын дӕн полуфиналы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын у тынг зын, фӕлӕ мын тынг ӕхсызгон у, ойон кӕй ӕрбахӕццӕ дӕн. Мохургӕнӕг мемӕ дзӕбӕх кусы. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕ тыхтӕ иуылдӕр радтон мӕ хорз азарон, цӕмӕй нӕ хъандзал сыста. Ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр ахизон, ма мӕ тыхтӕ иуылдӕр ратджынӕн, цӕмӕй дарддӕр ахизон. Секунду назад было нежно и сладко. Ты спал, я тобой любовалась украдкой. Касалась лица. Я падаю с неба сгоревшей кометой, я лбом прижимаюсь к стеклу до рассвета. Твой смех на повторе в моем диктофоне. И важное что-то ты просто не понял. Зачем мне теперь красота? Я без тебя сирота. Ноджы зындӕр уый тыххӕй ӕмӕ полуфиналы ма Зайнчы дыууӕ ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр хъуамӕ равдисой уыйонг бӕрзӕндтӕ, цӕмӕй равзарын мӕнӕн зындӕр уа. Мӕнӕн зындӕр куы уа равзарын, уӕд значит уыдон уыйбӕрц хорз уже сты, уыцы уровеныл сты мӕ зын равзарын уый чи сӕ хуыздӕр зары. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр хъуамӕ уыцы ӕвзӕрты ӕрцӕуа мӕ чидӕр ма иу баззади мӕ уый ахизы финалмӕ. Бакӕсӕм, цы равдисы, уымӕ гӕсгӕ. Секунду назад было нежно и тихо. Летали, шептали и любили, затихли. И так без конца. Секунду назад было нежно и сладко. Ты спал, я тобой любовалась украдкой. Касалась лица. Я падаю с неба сгоревшей кометой, я лбом прижимаюсь к стеклу до рассвета. Твой смех на повторе в моем диктофоне. И важное что-то ты просто не понял. Зачем мне теперь красота? Я без тебя сирота. И запах сандала, и запах скандал, а пустое шоссе 5 минут до вокзала. Мы страны делили все поровну вместе, но в них без тебя мне не интересно. Зачем мне теперь красота? Я без тебя сирота. Секунду назад было столько впервые. Захлопнули двери в нелепом порыве. Апрель не помог. Секунду назад оборвали все нити. Я больше не верю в любовь, извините. Жестокий урок. Я падаю с неба сгоревшей кометой, я лбом прижимаюсь к стеклу до рассвета. Твой смех на повторе в моем диктофоне. И важное что-то ты просто не понял. Зачем мне теперь красота? Я без тебя Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Афтӕ мӕ фӕнды мӕ нухӕм скӕнон, нухӕм зӕрдӕй кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы драматизм, кӕцы вӕййы дзурӕг уый, мӕм иу хотӕм дзӕхдӕр ӕмбӕлы мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг, тынг бузныг. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ нырма проекты ахӕм хъазт зарӕг ничи акодта. Арфӕ дын кӕнын. Стыр бузныг. Уый стыр ӕнтыст у. Хъӕлӕс хъӕлӕсӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хъуамӕ уа. Фӕлӕ мӕн афтӕ родӕттой мӕйӕ. Бузныг, бузныг. Жанна, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Цветы зарӕг ӕмӕ дӕ бандӕвтадыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ куыннӕ зарыдаид. Мӕ нӕуи мӕн афтӕ пантомима куы равдыстаид, уӕддӕр бӕрӕг уыдаид саразы уый. Ну, вот банкъардта мӕ, мӕ, мӕ хъуыны бас мын слӕууын кодтой. Тынг, ну, хӕрын кӕд чисты гыццыл изионтӕ дӕр уыди, уӕддӕр, уӕддӕр сӕ нӕ фӕхатыдтӕн. Нӕдӕр мӕ фӕндыди мӕ сӕ фехъуыстаин. Уый тыххӕй мӕ, ну, афтӕ поискы баззади, фарстайы мидӕг. Ну, тынг. Мӕ бон ницы у зӕгъын. Стӕй ӕз ӕй тынг хъуыды кӕнын, Кристина куы сыгъдзӕн ӕрбацыди ӕвзӕрстыты рӕстӕджы, мӕ кӕсы къӕпхӕнмӕ схызти зарӕджы мидӕг, уый тынг диссаг у, Кристина. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр мӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр. Стыр бузныг уын. Нина, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Актерский мастерство равдыста тынг мӕнӕ шымо дӕс азы бӕрц хъазы театры сценӕйыл. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз дӕ равдыстай, дӕ мидӕгӕй куыд ӕмбарыс зарӕг. Мӕ йӕ рахастай сценӕмӕ, равдыста йӕ, фӕлӕ ма мӕ иу цыдӕр фӕнды зӕгъын мӕ зарды мидӕг дӕр, зарды мидӕг. Афтӕ дӕм хъуыстон мӕ-иу сулӕфыдтӕ, дӕ улӕфт-иу ӕнӕхъӕн фразӕйы фаг ссис. Афтӕ зӕгъын, никуы йӕ феуӕгъд кӕндженис уыцы сулӕфт, нӕй. Иу фраза иннӕ фразамӕ, иу фраза иннӕ фразамӕ. Уый хорз нысан у. Уый у профессионализм. Зарӕггӕнӕг чи нӕ уымӕн ӕй зӕгъ, мӕ бон боро. Уый у тынг хорз. Хъом афтӕ уайд. Иу ныхасӕй кӕройнаг ныхасмӕ хъуамӕ ма сулӕфа. Уый у профессионализм. Уымӕн сулӕфай мӕ кӕронмӕ? Сулӕфай мӕ кӕронмӕ аскъуыддзаг кӕнай кӕронмӕ. Мӕ тынг хорз, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ кӕд мӕнӕ быннаг нотатӕ кӕд уынысты, кӕд дын уыдон нӕ уыдысты, уӕддӕр йӕ куыд сарӕзтай, уый дӕр уыди тынг рӕсугъд. Зарӕг зын зарӕг у, Арменинайы зарӕг, нӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй рокмӕ хауы, мӕ уый фыццаджыдӕр Кристинайы карӕнтӕн нӕу. Фӕлӕ тынг популярный арӕхӕй зарын сывӕллӕттӕ Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр йӕ хъуыды ӕндӕр у, зын. Равдыста йӕ ноджы фылдӕр ысынхъӕлдтӕн, уымӕй бирӕ фылдӕр. Уый тыххӕй мӕ нӕ гом кодта кӕронмӕ. Ну, хӕуыл куыстам мӕ абон. Мӕ рауади, нӕ? Абонӕй раргом кодта, равдыста йӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стыр бузныг дын, Кристина. Стыр бузныг. Ды дӕр сырӕзтӕ ацы дыууӕ мӕйы мидӕг куыд уӕлӕмӕ сӕм, афтӕ дӕ баргӕсгинад зарӕгӕн фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ дӕ йӕ бон у мӕ театралтӕ сӕхимӕ азилой. Уый тыххӕй мӕ Мюзиклтӕ куы вӕрӕмӕт, нӕ? Мӕнӕй дӕр куыд фидауӕл, куыд артист афтӕ. Стыр бузныг. Хорз, стыр бузныг ӕмӕ фӕстӕдӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм финалмӕ чи хизы дыууӕйӕ, уый. Уый уыдзӕнис проекты кӕронбӕттӕн, куы иуылдӕр казарой уӕд, уӕд рабӕрӕг уыдзӕнис, чи хизы финалмӕ. Сӕрибардӕм хорз уыдис дӕ зарӕг. Хорз, нӕ зыны мигъӕй дзурынц мынӕй мӕ гыццыл раздӕр бахизон. Ныртӕккӕ то нӕм рахиздзӕнис хайадисӕг Ленингоры районӕй, йӕ ахуыргӕнӕг, йӕ чи ӕцӕттӕ кодта, уый та Гатыгкоты Нина. Ӕмӕ бакӕсӕм Биазырты Аринамӕ. Ну, было немножко трудно, но где-то легко, где-то трудно. И я очень рада, то, что я прошла в полуфинал. Полуфиналмӕ сӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ алчидӕр нӕ ӕмбары, мӕнӕн стыр хӕс исерын, уый тыххӕй ма мӕнӕн куыд наставникӕн хъуамӕ афтӕ бакусон, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ бон цы у, уый кӕронмӕ равдисой. Уый тыххӕй ма у фӕстаг халӕн, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ ма уыдон дӕр ӕмбарынц, гӕрзтӕмӕй сӕ тыхтӕ дӕттынц репетициятыл дӕр кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стыр бузныг ахӕм рӕсугъд зарӕг «Мӕ уарзон Ирыстон». Уӕдӕ уымӕй хуыздӕр цы ис, рыстӕй иронау куыд дзӕбӕх сахуыр дӕн. Иу эфирӕй нӕ эфирмӕ иронау ӕмӕ махӕн та нӕ сӕйраг нысан сӕ иутӕй уый у, цӕмӕй проект уа ирон зарджытӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг ноджыдӕр парахат кӕнӕм. Стыр бузныг Арина ӕмӕ нын хъуыдытӕ зӕгъдзӕнис чи? Чи чи ӕмӕ Харебаты Вадим. Арина тынг раст азарыди зарӕг. Ацы зарӕг та у Руслан Къабалоти дыгурон лӕппу, дыгурон лӕппу иронау азарыди, сӕмӕстӕй иронау чи нӕ зоны, уӕд сӕ чызг акодта. Кӕуылты ӕрцыдис хабар? Вот. Уымӕн йӕ ныхӕстӕ дӕр бахъуыды кодта, стӕй йӕ ритм дӕр у ломан никӕй фӕзӕгъын байдайынц, мӕ Мӕм хъуыстон специально, мӕ рчахста уыцы ритм. Кӕм хъуыди, уым азарыди, кӕм хъуыди, уым пауза сарӕзта. Мӕ Бирӕ нысаниуӕг у ацы хъуыддаг, мӕм афтӕ кӕсы. Стыр бузныг ӕмӕ Жанна, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Нӕуи зарӕггӕнӕг полуфиналмӕ куы рахиза, уӕд хъуамӕ ритм дӕр ахса ӕмӕ алыппӕт дӕр. Фӕлӕ ацы зарӕгӕн йӕ зындзинад сӕй мидӕг ис. Мӕнӕ Вадим куыд бахахх кодта ритмы мидӕг дӕр, йӕ темпы мидӕг дӕр. Ӕмӕ ацы гыццыл чызгӕн нӕй йӕ тых, йӕ тых йӕ бон сси ӕмӕ йӕ азарыдис. Мӕ ма иу репетицитӕм рынчынӕй фӕцыдис сывӕллон. Рынчынӕй-иу ӕркодтой тӕвдимӕ. Иу хатт дӕр афтӕ нӕ бакодтой мӕ мӕнӕ цӕм ахуыргӕнӕг фӕзыдта мӕ не ссыдысты. Рынчындонӕй-иу ӕй ракодтой мӕ иу ӕй ардӕм ӕркодтой репетицитӕм. Мӕ Ленингор уӕхӕдӕг зонут кӕм и, мӕ уый нысан кӕны мӕ сывӕллон тынг тырны зарынмӕ дӕр мӕ ма курдиатджын сывӕллон дӕр кӕмӕ йӕ зарӕг дӕр тынг хорз рауадис. Бузныг ӕмӕ Нино дӕ хъуыдытӕн зӕгъ, ды та куыд райгондӕй баззадтӕ ацы рӕсугъд зарӕг куыд азарыдис? Фыццагӕй дӕр ӕй куы ӕвзӕрстон зарӕг, фӕндыдис мӕ ӕппӕт ӕрдӕгфинал у, мӕ куыддӕр зындӕр зарджытӕ равзарӕм, ритм дӕр зын у, стӕй уӕлийӕ уӕллаг нотатӕ ивазын хъӕуы дӕр зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ байхъусын кодтон зарӕгмӕ. Мӕ афтӕ дӕм ӕрбакӕсы Арина афтӕ серьезный чызг у тынг. Ма ӕрбакӕс, мӕнӕн йӕ цӕстытынгасӕй не мбарын, цы хъуыды кӕны. Попробуем, Арина, попробуем. Алцӕмӕ дӕр уыди разы, нӕ? Уыдис разы, алцӕмӕ дӕр уыди цӕттӕ. Иу боны мидӕг сахуыр кодта зарӕг, ну, йӕ текстмӕ, ну, естественно, мелодия. Фӕлӕ уый раст тут ритмически у тынг зын зарӕг. Ӕмӕ куы ӕрбацыдис фыццаг репетицимӕ дын уыди зын. Нӕ ӕмбӕрста ритм, фӕлӕ джис йӕхи нюанстӕ, йӕхи секреттӕ мӕ йын сӕ раргом кодтон. Гайд ма дӕ секреттӕ раргом кодтай? Алы хатт сӕ райгом кӕнын, Гри. Мӕ куыддӕр сӕ бамбӕрста, зырчысау ссӕуы. Мӕ афтӕ бирӕ нал хъуыдис, ӕмӕ йын рассӕуа. Фӕлӕ иу хъуыддаг уӕддӕр у, мӕ стыр бузныг ын дзурын ӕй тыххӕй дӕуӕн дӕр, Аринӕ, мӕ дӕ мад мӕ дӕ фыдӕн дӕр. Ацы проект куы ӕрбацыдтӕ ӕмӕ куыд райдыдтай зарын, никуы хъуыды кӕнын мӕ истӕмӕй кӕнӕд сӕ недовольны сты цӕмӕйдӕр ӕви кӕд цыдӕр загътой. Мӕхимӕ дӕр-иу афтӕ куыддӕр костолы хатт цензуры рцыд мамӕ. Фӕлӕ ма дӕ исчи недовольный уыдис, дӕхӕдӕг куыд загътай? Ну, зӕгъӕм, недовольный нӕ, зарджыты мидӕг иу нын уадис афтӕ, мӕ ӕз цы загътон, уый, ну, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы афтӕ. Дӕуӕй недовольный куыд хъуамӕ уай? Гыццыл уыди, уыдӕттӕ ницы хъуыддаг мидӕг нӕй. Фӕлӕ рынчынӕй сывӕллон ерын дӕр у рынчын. Йӕ зӕрды хъӕлӕсыл зындис, мӕ йын у гыццыл афтӕ ну зыны хъуысти, хъуысти хъӕлӕсыл. Мӕ тарст йӕхӕдӕг дӕр бакӕнын. Ма, ма, ма бахъива хъуыр. Ноджы ма йӕ бон фылдӕр у. Ой, хъуыддаг мидӕгимӕ хуыздӕр уыдыстӕм, цалынмӕ нӕ фӕрынчын и, уӕдмӕ. Мӕ йын стыр бузныг дӕуӕн дӕр, дӕ мад мӕ дӕ фыдӕн дӕр. Мӕ мын нӕниз у. Ды дӕр, Нина, нӕниз у. Бузныг, Арина. Сӕрибар дӕм, стӕй сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Нӕ телегӕстӕ ӕмбарут нӕ жюри куыд архайынц, дыууӕйӕ кӕнынц ӕппӕлгӕ. Жанна та ӕфхӕры, уӕддӕр ӕфхӕры, ома цӕмӕй ритм дӕр уый хъуамӕ зоной, уымӕ ахӕмӕй ницы нӕ, уымӕ куыддӕр бадзуры. Мӕнӕ бакӕсӕм. Ницы у, Гри. Уымӕн ницы аныхъуырджынӕн. Абон Кӕмӕн у ницы? Абон проекты. Дӕуӕн ницы у? Ӕппындӕрӕн, мурдӕрӕн нӕ. Мӕ здоровтӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ дарддӕр куыд уыдзӕнис? Абон, Мӕнӕ дӕ халадистӕ куы рахизой, уӕд куыд дзурдзысты, уый фендзыстӕм. Журой, пожалуйста. Мӕ хозӕй афтӕ нӕ ныууадзин. Дабо мӕнмӕ дӕ мӕсты, мӕ ницы нӕ мӕсты кӕны. Нӕ телекӕстӕ фӕлтау байхъусӕм иннӕ хайадисӕгмӕ, цӕмӕй ныхас дардыл ма ацӕуа. Теблойты Камила. Гатыгкоты Нинайы хъомылгӕнинаг. Табуафси! Я очень рада то, что я прошла четверть финала, и на самом деле сейчас было намного труднее, но мы поработали, я думаю, что я справлюсь. Все будет хорошо. Ӕнцон зарджытӕ не сты, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уже иу рӕстӕджытӕ фесты мӕ ӕнцон зарджытӕ зарой. Ахуыр сӕ скодтой тагъд, кусгӕ дӕр сыл кӕнын иттӕг хорз, мӕ гӕсгӕ хъуамӕ рацӕуой тынг хорз. Теблойты Камила, Къуайсайы рӕсугъддӕр чызг. Сӕрмагондӕй равзӕрстой, цӕмӕй курдиатӕй ху фӕлӕ дам хуызӕй дӕр дам сӕ ахӕсса. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сӕ ахаста. Нӕ, Тынг хорз, тынг хорз, стыр бузныг. Ӕмӕ нын Жанна йӕ хъуыдытӕ хъуамӕ зӕгъа ӕнӕмӕнгӕй. Камила сценӕйыл тынг фидауы, тыхджын. Мӕнӕ нывгӕнӕг кой уӕддӕн мын ныв кӕнин, зӕгъӕм, режиссер кой уӕддӕ кино сисин. Мӕнӕ ахӕм чызджытӕй Къуайсайы ком, Къуыдаргомы. Мӕхӕдӕг дӕр уырдгей дӕн. Бамбӕрстам ӕй, цӕмӕн ӕй дзурыс? О, уӕдӕ иуылдӕр цъунары кой кӕнӕм се. Камила тынг стыр бӕрзӕндтӕм ысхызти ашы проекты тыхджын. Зарӕг дӕр экспансияйӕн равдыста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг цъус дӕн сентименталон, афтӕ мидӕгӕй. Мӕ мын цъус хъармдзинад не суаг йӕ зарӕгы мидӕг. Афтӕ уидтӕм афтӕ ирын мӕ бон ӕндӕр ницы у зӕгъын. Мӕнӕ уырыссаг загъдау, я сидела, восхищалась тобой. Стыр бузныг дын. Бузныг, бузныг, Жанна. Вадим, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Раст ӕй бахахх кодта Жанна, фӕлӕ аллон фильмы ницы гӕнӕнимӕ мӕн ахӕм рӕсугъд чызджыты сӕмӕй равдисӕм дунейӕн мах дӕр через аллон фильм, через зарӕг. Аллон фильм зарӕг арӕзта, мӕсты. Афтӕ нӕ. Фӕлӕ дӕ хъуыды бамбӕрстон. Уый цъунарӕй ракӕнджынискӕ води. Ирыстон стыр у, афтӕ дӕр нӕ. Хъуамӕ алкӕсӕй Ӕз Къуайсайы искӕй куы ракӕнон, цъунары рӕсугъдтӕ фӕхъыг уыдзысты. Уым дӕр дзы ис. Куыд цъунары лӕппутӕ тынг рӕсугъд и, мӕ лӕппу турги ракӕн. Къуайсайы та чызджытӕ. Мӕ бафидаудзысты, Камила. Къуайсатӕ карз сты мӕ. Исену. Фӕлӕ Вадим зарӕгӕй та цы зӕгъдзыстӕм, ӕддӕр ха ныхӕсӕг уыдтам. Зарӕг дӕр хуымӕтӕджы зарӕг нӕу. Ванойӕ зары. Уымӕй зонут иуылдӕр. Ӕнӕхӕстӕ Галанты Людӕйы, музыкӕтӕ Мадина Тадтаты. Рӕсугъд триумвират чи рацыдис зарӕгӕй. Цы рацыдис? Йӕ триумвират ӕртӕ сарӕзтой. Йӕ аранжировкӕ сарӕзта Саша Белый Москвайӕ бонвӕроны махимӕ тынг бирӕ фӕкуыста. Ерын дӕр махимӕ кусы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ну, мы на связи. Камила молодец. Бузныг. Зын зарӕг у мӕ систа, уӕддӕр ӕй кӕронмӕ систа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бузныг, стыр бузныг ӕмӕ Нина, ды цы зӕгъдзынӕ? Ӕз уал зӕгъджынӕн бузныг Бекъойты Ванойӕн. Йӕ зарджытӕ нын кӕй рахай кодта фонограммӕтӕ, цӕмӕй ацы проекты уыцы зарджытӕ азарой. Нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ фыццаг зарӕг нӕ абон Ванойы зарӕг, уый размӕ дӕр-иу зарыдысты. Мӕн стыр бузныг журнайы тыххӕй. Йӕ фонограммӕтӕ иуылдӕр сты оригинальныйтӕ. Уымӕ йӕхицӕн фыст. Мӕ иу секунд дӕр нӕ хъуыды кодта кӕнӕ цыдӕр. Куыннӕ, Нина, ницы проблемон джи, кӕдӕм дӕм цӕппарон. Мӕ мӕм сӕ фондз минутмӕ раппӕрста бузныг ын, стыр бузныг ӕй тыххӕй дзурын. Ирӕн зарӕгы тыххӕй. Фӕндыдис мӕ экспрессия равдисын ацы зарӕгы, мӕ равдыста. Ваномӕ дӕр бирӕ фӕхъуыстон, райдыдта йӕ уый фӕлмӕнӕй, фӕлӕ Ванойӕн йӕ фӕлмӕн зард дӕр бынтон фӕлмӕн нӕ, уӕддӕр ын кӕмдӕр ӕй цыдӕр тох кӕнын байдайа мидӕг. Ӕз уин росагӕн ӕ бамбӕрсунцӕ, фӕлмӕндзийнади кой кодта. Зарӕг йӕхӕдӕг у уарзондзинадыл, уӕнӕ адӕймаг бауарзта мӕ, хъуамӕ фӕлмӕнӕй уӕд. Къуайсайагӕй фӕлмӕндзийнадӕ. Мӕджы нӕджы домдтон, цӕмӕй фӕлмӕн зард уа. Йӕхӕдӕг ӕй куыд фӕхатыд зарӕг, афтӕ мын ӕй азарыд, кӕмдӕр цыдӕр ӕз штриховки какие-то, бирӕ ницы. Йӕхӕдӕг тынг курдиатджын чызг у, мӕ ӕмбары кӕм цы хъӕуы аразын. Мӕ раст бахахх кодтой алчи тынг сырӕзт Камилашы проекты, тынг райхӕлди. Рӕзгӕ дӕр нӕй. Цы уыдис, уый мӕнӕ райхӕлдис. Бар радта йӕ курдиатӕн райхӕлын, райхӕлди. Мах дӕр ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуыс кӕнынц дӕр. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ йын бирӕ баххуыс кодтон. Мӕм афтӕ кӕсы, Камила кӕд нӕ рӕдинадӕй загъды дӕр. Ӕмӕ можно ма йӕ зӕгъон, дӕ хъуыдытӕ куыд фӕивтай ацы проекты фӕстӕ? Камила сӕттӕ кодта химӕ ницы къласы хъумӕ ассӕуа дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ айразмӕ тынг катайты мӕм дзуры, мӕ мын афтӕ, Нина Павловна, нал мӕ фӕнды кӕдӕм ӕрвитын, чурдӕм. Кӕдӕм ӕрвыстой? Уый ницы. Уымон дӕр професси уыди? Зарын ӕй фӕнды дарддӕр. Фӕлӕ ма зарын нӕ фӕндыди, цыдис ӕндӕр профессимӕ? Ой. Зӕгъ-ма, дӕ хӕрӕг цы хабар у? Кӕдӕм цыдтӕ, цы професси дӕ хъуыди? Медмӕ. Hä? Мединститут. Мӕстӕй ахъуыды кодтай мӕ зарӕг равзӕрстай? Мӕ равзӕрста, фӕнды йӕ зарӕгы хаххыл дарддӕр усын. Тынг хорз, тынг хорз. Проекты тыххӕй, проекты фӕрцы махӕн ис мӕ ныфс мӕ стыр рӕсугъд стъалы Дженис сомбон Ирыстоны зӕхх. Тынг хорз, стыр бузныг, уый махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Бузныг Нина дӕуӕн дӕр, уӕдӕн дӕр, куыд мӕ Камила сӕрибардӕнӕр фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, бамбардзыстӕм, хизыс ӕви нӕ хизыс. Бузныг. Уӕд ӕрцыдис афон, цӕмӕй байхъусӕм Гӕджиты Жаннӕйы хъомылгӕнинӕгтӕм. Жаннӕ куы ӕвзаг хъыгдардта, италиаг ӕвзаг куы фӕлмӕндзинадӕй хъуыдис, кӕм темп куыддӕртӕ бакӕсӕм. Гӕджиты Жаннӕйы хъомылгӕнинаг Хаситы Арсен табуафсы. Ӕхсызгон мын у, мах стӕм полуфиналмӕ. Ацы проекты тынг бирӕ зӕрдӕтӕ базыдтам. Тынг дзӕбӕх проект у. Мӕ ма ерын баззади мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ самый главный стадия сӕмӕй финалмӕ хизай. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ зарӕг мӕнӕ лично у зын. Ну, заргӕ мӕнмӕ гӕсгӕ джахо кӕнджын, фӕлӕ йӕхуыдтӕг зарӕг зын у. Посмотри мне в глаза, ты прости мне, я сожалею, я люблю тебя, жизнь моя, без тепла я тобой болею. Куыд дарддӕр цӕуы ацы фӕлварӕнтӕ, афтӕ зынӕй-зындӕр кӕны, уый тыххӕй мӕ херын тохы бацыдыстӕм. Алкӕй дӕр фӕнды мӕ йӕ сывӕллон финалы ахиза-мӕ, фыццаг призовой бынат райса. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй зарджытӕ дӕр фӕзындӕр сты, фӕтыхджындӕр сты. Посмотри мне в глаза, ты прости мне, я сожалею, я люблю тебя, жизнь моя, без тепла я тобой болею, удержать не смогли, мы устали, нам очень трудно, я совсем один, ты пойми, Стыр бузныг, Арсен, Хаситы Арсен. Уӕззау зарӕг у, зын зарӕг у ӕмӕ цӕуыл уыдис дӕ зарӕг? Лебедь кӕрӕдзи тынг уарзын байдайынц мӕ, ну, кӕрӕдзи тынг барзынц байтум. Однам дӕр афтӕ кӕрӕдзи куыд уарзой мӕ. Лебедты хуызӕн нӕ? Тынг хорз, тынг хорз. Фӕлӕ дохуыргӕнӕг афтӕ тыхсти дӕуыл, дӕм нӕ каста, фӕлӕ мах уыдтам ӕмӕ мӕ Нина, дӕ хъуыдытӕн нын зӕгъ, ды ахуыргӕнӕг нӕ дӕ ӕмӕ йыл нӕ тыхстӕ уыйас. Куыд нӕ ӕз дӕр тыхстӕн. Фӕлӕ куыд уыдис ацы зарӕг, куыд радӕтта зын зарӕг у ӕмӕ радӕттын хъӕуы ӕмӕ йыл цас фӕтых ис? Раздӕр слӕуу. Зын зарӕг у, уӕдӕ цы у. Ӕмӕ йӕхи хуызонӕй равдыста тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Димошӕй зары ӕртӕ Уый уымӕ нӕхи куы борӕм ӕдӕй нӕдӕр Зазарджы, нӕдӕр Арси, нӕдӕр ам чидӕриддӕр бады, уыдон. Фӕлӕ йӕхимӕ гӕсгӕ, йӕ кармӕ гӕсгӕ, йӕ тыхтӕм гӕсгӕ Джусарыста тынг Мӕ Димашы размӕ та зарыдис Фабиан. Нӕ, Димашы зарӕг у изначально, фӕлӕ Фабиан азарыди Уый фӕстӕ уыдис? Ӕмӕ зарӕг у уӕззау зарӕг, зарынӕй зын, стӕй ма ахъазын дӕр ӕй у зын. Раст загъта Арсен, уарзондзинадыл у мӕ хин уарзондзинад алчи нӕ ахъаздзӕни. Алчи нӕ ахъаздзӕни, зын у. Драма йӕ бон у ма хъаза, чифӕнды дӕр, ӕддӕр дӕр, фӕлӕ комедия, зӕгъӕм, зарды мидӕг равдисын. Фӕлӕ уарзондзинад у зын равдисӕн, мӕ равдыста. Уӕллаг нотатӕм схызтис тынг рӕсугъд, уверенно, мощно. Мӕ микрофонимӕ дӕр райдыдтай кусын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕрӕдзи бамбӕрстат. Мӕ ӕнцон дӕр у афтӕ, хо, дӕхи дӕр хъусыс. Ӕмӕ мӕ дын дӕ рӕсугъд хъӕлӕсы абирдонтӕ, зӕгъӕм, мах дӕр райхъуыстам. Иууылдӕр микрофон уыд, дарддӕр куы акодтай, уӕд. Мӕ иуыл имӕ рӕсугъд рауади тынг зарӕг. Бузныг уын дӕуӕн дӕр, бузныг Жанна Валерьевнӕн дӕр. Бузныг, Харебаты Вадим, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Арсен у, мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕттӕ артист, мӕ футболист дӕр у. Бузныг. Фӕлӕ цӕхисӕн ма кӕнӕм давай. Уымӕн дӕр, уым дӕр уыджынӕ мастер, фӕлӕ ашы хъуыддаг дӕр хъуамӕ афтӕ нӕй гӕнӕн нуазыны тыххӕй мӕ уже кӕйонг схызтӕн, мӕнӕ финалмӕ фӕсӕм. Мӕ сеппӕтӕй ӕхсызгон мын у, мӕнӕн дӕ хъӕлӕс кӕй ӕрцахстай, мӕ нал уарзыс, мӕнӕ хъӕддаг бӕхты-иу куы рауарзыс, афтӕ, раздӕр афтӕ. Ӕмӕ та бӕхтӕ. Хъуыдыйӕ кӕнӕм тынг дзӕбӕх. Мӕ лерын уже хӕсыс, мӕ уже хатыс, мӕнӕ рӕсугъд бамбарын кодта Жанна Валерьевна. Хъӕлӕс у мощный, мӕ хъуамӕ хӕсай мӕ моменты йӕ суазай, моменты йӕ ну, фӕхатыдтӕ дӕхӕдӕг уже, мӕ уый тынг рӕсугъд уыди. Бузныг, Вадим, ӕмӕ байхъусӕм дӕ чи дӕ цӕттӕ кодта, уымӕ Гӕджиты Жанна. Куыд райгондӕй баззадтӕ Жанна, хӕслӕвӕрд сӕххӕст кодта Арсен ӕви нӕ? Мӕ практикӕйы, мӕ педагогикон практикӕйы мидӕг афтӕ фондз къухыл цӕрӕнымайджынӕн мӕ сӕ мын чи рауазын кодта. Нӕма дӕр мӕхимӕ нӕ сӕуын, уый тыххӕй мӕ абоны онг фӕзарыди Арсен. Фӕлӕ абоны онг ын цыдӕриддӕр басамыдтон, уыдон ацы зарӕгы мидӕг иууылдӕр сарӕзта. Ӕз ныхас дӕр нӕ уарын ерын зӕгъон, уый тыххӕй мӕ нӕма мӕ ныхас дӕр зыр-зыр кӕны, уый тыххӕй мӕ ну, ну мӕхи тыххӕй баурӕдтон. Афтӕ йӕ зӕгъон. Айсахъхъӕн у, стӕй мах Димашы вариант ӕппындӕр нӕ уыдтам, ӕппындӕр Димаш, Димаш Казахстаны ис тынг фидар вокалон скъола. Стӕй Димаш у генетикон мӕнӕ ахӕм бинонтӕй, кӕдоны мад дӕр заргӕ кӕны, фыд дӕр. Аивадмӕ тынг стыр Хӕс хӕссы, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр у тынг курдиатджын. Ӕмӕ абарон Арсенмӕ ӕнцонтӕй йӕ барӕн, уый тыххӕй ӕмӕ Димаш куыд самородок уыдис, мӕ джыстӕй сарӕзтой мӕн абоны хуызӕн вообще уникалон зарӕггӕнӕг, фӕлӕ уымӕн консерватори фӕуд дӕр ис. Абон Ирыстоны ӕз уынын иу самородок. Мӕнӕ сызгъӕрин куыд ссарын байдынч, сызгъӕрин агурджытӕ самородок ссардтой. Махӕн дӕр Ирыстонӕн ис иу ахӕм. Мӕ у Арсен. Арсен никуы зарыди, никуы ахуыргӕфта, йӕхицӕн бӕласмӕ схиза зары, йӕ фыдимӕ бада зары, фӕлӕ профессионалон зарӕг уый никуы кодта. Ӕмӕ бузныг дӕр ын нӕ зӕгъджынӕн, ис ын нӕ журын. Хуыцауӕн бузныг мӕ ахӕм сывӕллон ис. Алыхуызон дӕр нӕ зонын. Мемӕ сфӕкуыстам, ӕз федтон ӕгъдау, уым ӕз коммӕ кӕсгӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕ цал бон равдыстам мӕ мӕн ӕз ныфс нӕ равдисджынӕн ирын, фӕлӕ мӕн уырны мӕ дарддӕр зӕгъӕм йемӕ куыстам, уӕд Димашӕй ницӕмӕй сухдӕр нӕ баззайджыни. Уой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гри, абон уый равдыста гыццыл ма чысыдӕртӕ бачарызта, бацархайдта абоны бонмӕ. Фӕлӕ тынг бирӕ равдыста абон. Арсенӕн дӕр йӕ генетикӕ уый амоны, цӕмӕй амоны. Хатыр бакӕнӕд мад, фӕлӕ фыд хорз зары. Фыд фыддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстийӕ баззайджынис, фыды фыддӕр зары иуылдӕр сты аивадмӕ здӕхт, фӕлӕ Арсен профессионалон футболӕй архайы ӕмӕ усырдӕм уый здӕхт. Мӕнӕн мӕ бон ис у ӕндӕр зӕгъын. Хорз, стыр бузныг, стыр бузныг, Хаситы Арсен, сӕрибар дӕ. Хорз, уӕдӕ дарддӕр бакӕсӕм нӕ иннӕ хайадисӕгмӕ. Дзуццаты Тимур, кӕцы йӕн Гатыгкоты Нина у йӕ тыхамбырдгӕнӕг. Ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Ошвы проектыл бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрцыдис. Ӕмӕ мӕм ныфс ис мӕ Ошӕрджыни дарддӕр хорз. Зарын бирӕ уарзын мӕ мын ос проект у мӕ нысаниуӕг. Фӕтофыджа мӕ зарӕгыл мӕ дарддӕр ахиза. Корабли обгоняют чужую волну, Командиры уводят солдат на войну. Но как тени веков, исчезая во мгле, Остаются навеки в далекой земле. Сӕйраг уыимӕ сывӕллӕттӕ тынг сырӕзтысты ацы проекты мидӕг ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй тынг дзӕбӕх ӕмӕ аивӕй равдисӕм нӕхи. Уӕ бонтӕ хорз! Уӕ зарӕг у хӕстон зарӕг. Ӕмӕ бирӕ хӕстӕн ссыдис Ирыстонмӕ, мӕныл мӕн абоны бон дӕр сӕвы. Мӕ бирӕ ирон лӕппутӕ ссыдис уырдӕм, мӕнӕ бирӕ фӕсухи. Мӕ сӕ номыл зарӕг кӕнын. За окном тишина, на душе пустота. В серой дымке исчезли родные места. Корабли обгоняют чужую волну. Командиры уводят солдат на войну. Но как тени веков, исчезая во мгле, остаются навеки в далекой земле. Только матери ждут, только жены не спят, только девочки, дочки у окон стоят. Догорают под звезды покровом мосты, одеваются в черные краски цветы. Кто-то завтра погибнет от рук. квартире напротив зажжется свеча и польется молитва. Спаси, сохрани, и послышатся крики: верни мне, верни. Только матери ждут, только жены не спят, только девочки, дочки у окон стоят, и сердца их наполнены жгучей тоской, и неслышно кричат: возвращайся домой. Домой. Только матери ждут, только жены не спят, только девочки, дочки у окон стоят, и сердца их наполнены жгучей тоской, и неслышно кричат. Бузныг, Тимур. Ахсджиаг зарӕг у, ахсджиаг зарӕг у мӕ бузныг кӕй радӕттай ахӕм хуызы. Гыццыл лӕг, гыццыл артист ралӕуди ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы хъуыдытӕ ацы зарӕгӕн ӕвӕрдта. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕд алкӕй зӕрдӕты дӕр сты уыцы хъуыдытӕ. Ӕмӕ дын бузныг. Бузныг. Вадим, ды нын зӕгъ дӕ хъуыдытӕ фыццаг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ерын ахӕм рӕстӕг у, мӕ ашы зарджытӕ сты нӕмӕнг. Нӕмӕнг сты ашы зарджытӕ. Хъуамӕ сӕ мах кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ рӕстӕг йӕхион домы. Алчидӕр ӕй зоны, сӕвӕры ен Уӕрӕсе, мӕ сӕвӕрыстӕм мах дӕр. Мӕ размӕ бырсӕм, мӕ ашы зарджытӕ хъуамӕ кӕнӕм, мӕ зоной, что сӕ мах мах сыл хъуыды кӕнӕм, мах стӕм семӕ. Иры фӕсивӕд дӕр уым тохы быдыры раздӕг рӕнхъты. Мӕ сын мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ахӕм зарджытӕ хъӕуы кӕнын. Мӕ Тимур дӕн бузныг, Жаннӕн дӕр бузныг ашы зарӕг. Минӕмӕнг уыди, ас проекты ахӕм зарӕг хъуамӕ уа. Бузныг. Бузныг ӕмӕ Тимур Вадим драматизм зарӕджы мидӕг радӕтта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Адӕмы мзӕхтмӕ уже райхъуысти сразу уый тыххӕй ӕмӕ сызары уый хатымӕ, сӕузары уый дӕр хатымӕ сӕ равдыста. Бузныг. Дӕ ныхас махӕн уӕлдай ахсджиаг у. Сӕрмагондӕй ацы зарӕгӕн дӕр. Дӕуӕн бирӕ ис патриотикон зарджытӕ ахӕм темӕтыл уый тыххӕй дзурын. Нина, куыд уыдис дӕ уарзондӕр зарӕггӕнӕг абон? Иттӕг хорз. Тимур тынг курдиатджын у. Мӕ ашы тематикӕ уӕззау у тӕккӕ нӕуи дӕр алчидӕр ӕй банкъардта мӕнмӕ гӕсгӕ зарӕг. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы Тимуры уый афтӕ рӕсугъд саразы фразировкӕ. Мӕнӕ цыма бирӕ рӕстӕг фӕкуыста исты театры зарӕггӕнӕгӕй, бирӕ ахуыргӕнджытимӕ. Нина, хатыр фразировкӕ шу. Шегеды Ну, хуымӕтӕг уый, адӕмӕй. уый у зарӕггӕнӕгӕн. Хо, мӕнӕ куыд адӕймаг хъуыдыйад загътай, нӕ? Иу ныхасӕй кӕрон, йӕ кӕрон ныхасмӕ мӕ холы предложение фӕстӕ афтӕ нӕ дзурыс точка. Адӕм дӕ бамбарын куы фӕуы дӕ ныхасад, уый дӕр Ома уый хорзы нысан у, уый нӕ? у тынг хорз. Мӕ мӕ уый дӕр Джейс мӕнӕ куыддӕр удӕй, уды зард. Уды зардымӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ зоны Тимур дӕр, бирӕ секреттӕ, бирӕ, бирӕ хъӕухыр кӕнын, цӕмӕй йын стыр ӕнтыстытӕ уа, фӕлӕ ӕз абоны онг цы фехъуыстон Тимурӕй, мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Жанна Валерьевна дӕр бирӕ фӕкуыста ӕмӕ мӕлдзӕны. Фыццагӕй дӕр ӕрбацыди, разындис йӕ зард, йӕ тыхджын зардмӕ, йӕ рӕсугъддзинад зарды мидӕг. Мӕнӕ куы зарыди, триоты куы зарыдис Нотр-Дам-де-Пари. Хевӕдӕй райхъуыстон йӕ курдиат, райхъуыстон мӕ, кӕй райхӕлдта ахуыргӕнӕг, дӕр райхъуыстон мӕ. Абоны онг мын стыр бузныг журын ацы зарӕгы тыххӕй дӕр, куыд ӕй басӕттӕ кодтат, куыд ӕй азарыдтай, Тимур, стыр бузныг дын. Бузныг. Цӕмӕй Нинайы куыддӕр йӕ зӕрдӕйӕн сунгӕг кӕной, уый Тынг зын у. Уый тынг зын у, мӕ уымӕн кӕсын зонгӕ дӕр та кӕнын, мӕ бандӕвтадыл Тимур бузныг, кӕй мын ӕй скӕнын кодтой Нинайы. Зӕгъон дын ӕй, Шаман, мын уыдзӕн скӕн зарӕг рӕстӕджы. Мӕ бон у киномӕ кӕсон, мӕ куыддӕр мын мӕ фӕкӕуын мӕхи дӕр амарон, тыххӕй мӕ уыцы хъуыддагы профессионализм нӕй. Фӕлӕ зарды рӕстӕджы зарӕгмӕ куы хъусын, уӕд я оцениваю. Оценивающий. Мӕ йӕ гыццыл исты куы фӕхатын, цыфӕнды рӕсугъд зарӕг дӕр ма мӕнӕ уды рыст зарӕг зӕгъӕм, фӕлӕ куы хатон мӕ ну не искренний исполнитель. Хӕд мын ну ӕз нисӕй тыххӕй сӕстыг дӕр нӕ рыппорджӕн мӕ ма мӕхимидӕг дӕр ма йӕм хыл кӕнджӕн сытӕ кусыс. Фӕлӕ ну абон Тимур диссаг равдыста, стыр бузныг. Бузныг. Бузныг, Нина, дӕ хорз ныхӕстӕн. Тимур ӕнтыст у, Жанна ӕнтыст ӕмӕ проект ӕнтыст у ӕмӕ бузныг. Жанна, ӕвӕццӕгӕн, куыд кӕсын, афтӕмӕй дыккаг хатт дӕр дӕ цӕссыг ӕруагътай. Ӕви дӕ афтӕ нӕ бамбӕрстон? Тимур тынг диссаджы сывӕллон у, мӕнӕй зӕгъджынӕн сӕмӕн. Абон эфиры ма равдисат уыцы ныхӕстӕ. Фӕлӕ нӕ моймӕ ныллӕмӕрста кусыны рӕстӕджы кӕронмӕ. Кӕронмӕ. Стӕй мӕнӕ проектмӕ рахызти мӕ азарыди. Энергетический вампир. Ну, куыд вот кусыс, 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 нӕй мӕ, нӕй мӕ, нӕй мӕ, нӕй мӕ, нӕй мӕ. Ух, знон ма, знон ма бахатыр кӕн студиямӕ кӕсджытӕмӕ. Фӕткъуы уыди мӕ ме стъолы бын. Тӕккӕ дӕлӕй зӕгъын, тӕккӕ дӕлӕй зӕгъын, фӕкӕнджынӕн ӕй тӕккӕ зортагъдӕр. Бахудти. Бахудтис, стӕм студиомӕ кусынмӕ, уым дӕр, ну, нӕй мӕ, нӕй мӕ зоныгуылтыл дӕр слӕууын, куыннӕ слӕууын, пъолыл дӕр схуыссын байдайын. Мӕ бока мӕ эмоциятӕ нӕ контролировать кӕнын, хъыгагӕн. Нӕма, нӕма сӕ нӕ сахуыр дӕн контроль кӕнын, аивады тыххӕй ныхас куы сӕм байдайы, уӕд. Ӕмӕ знон, знон астырдӕг уыди нӕ Тимур. Фӕстаг хатт ма зӕгъын зарыс мӕ хӕуыл точка. И все. Вот азарыди мӕ загътон, сом Тимур азарчи. Мӕ азарыдис. Мӕ мӕ хӕуидис кӕны, куыд дын рауайы, Тимур? Тимур уый тыххӕй дын уӕлдай бузныг, ӕз дӕр уарзын Жаннайы рамӕсты кӕнын. Ӕз уарзын, куы мӕ мӕсты кӕнын, чыз тынг барон дӕн, тыхсгӕ дӕр ма кӕнут. Абон Тимур куыд уыдис? Бузныг, Тимур. Мӕ ма ноджы дыууӕ адӕймагӕн бузныг журын, сӕ нӕмттӕ сын нӕ журын, сӕ поддержка куы нӕ уыдаид, уӕд чикӕм мах не ссардтаиккам абон. Нӕ, дӕ хуызон кӕй кой кӕныс. Зонӕм ӕй. Уымӕ мӕнӕ дӕснытӕ кой кӕныс. О, мӕнӕ Дӕсны дони фӕцыдтӕ. Зонӕм ӕй кӕй кой кӕнӕм, нӕ, Тимур. Ӕмӕ иумиагӕй абон цы зӕгъӕн ис проекты тыххӕй мӕ фӕнды фехъусын. Федтат сын сӕ зард, сӕ архайд ӕмӕ куыд фӕцыдысты уӕ зӕрдӕмӕ? Гӕнӕн ис зӕгъӕн афтӕ ӕмӕ Ирыстоны аивады сӕрмагондӕй зарӕг, зарӕггӕнджыты сомбон исты афтӕ мигътӕ аиварс сты ӕмӕ хур разындис цъусы. Ерын мӕ фӕнды ргомӕй зӕгъын. Ашы проектӕн стыр бузныг. Уый тыххӕй мӕ куы байдыдта проект, уӕд ну, ныхӕстӕ кодтой, уровеньджы нӕй афтӕ, сӕ фылдӕр слабисты, чидӕртӕ афтӕ. Фӕлӕ йӕ куыд фенын кодта сӕрд, мӕнӕй нӕ разлӕууынч, мӕ уыдон сты, кӕй равзӕрстам мах, хуыздӕрӕй хуыздӕртӕ афтӕ сты. Мӕ афтӕ зӕгъӕн берын чидӕр же зӕрдӕр у, чидӕр хуыздӕр, уый дӕр раст ныхас нӕ уыджен. Чидӕр же иу хъуыддагимӕ у тынг, иннӕ та иннӕ хъуыддаг у тынг, фӕлӕ иуылдӕр хауынц ашы проектмӕ, сӕрмагонд проект зарӕгмӕ. Мӕ сӕ абон федтой, чи нӕм кӕсы. Мӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уыдон дӕр зӕгъджысты афтӕ, что проектӕн йӕ нысаниуӕг уӕлӕмӕ ссыди. Мӕнӕ шы фехъуыстой, мӕ шы федтой, уымӕ гӕсгӕ. Бузныг, Нина. Куыд дӕм кӕсы, дӕуӕн дӕ куыст рауадис проекты? Сӕрӕй цы хъуыдытимӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дӕм ныр та дӕ хъуыдытӕ фӕивтой искӕцырдӕм? Гримӕн дӕр фӕнды зӕгъын фыццагӕй бузныг проектӕн. Уый тыххӕй мӕ куыд кӕсӕм, афтӕ мӕм ма афтӕ кӕсы, мӕ ирынтӕккӕ сценӕйыл чи лӕууы, дӕу нӕ нымайӕм. Уыдон сты проекты хайадисджытӕ уымӕ. Уыдон сты ӕссӕг достойнитӕ, цӕмӕй ам лӕууой. Уыдисчы слабыйтӕ дӕр уой, уыдисчы кӕй дзы иу дӕр ӕмхуызон кӕд кӕсӕй уыдаиккой, фӕлӕ мӕ намы хсӕзӕй чи лӕууы, уыдон уый аккаг сты ӕмӕ лӕууой полуфиналы. Ӕмӕ мӕ хъуыды куыд уыди, куы рбацыдтӕн ацы проектмӕ, махтимӕ бирӕ фӕныхас кодтам, цалынмӕ проект нӕ райдыдта. Ӕмӕ кӕмдӕрты ӕз уыдтӕн раст, куыд ӕй равдыста. Афтӕ дӕм кӕсы? Рӕсугъд. Кӕмдӕрты та ды фылдӕр ды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ душы куыст мӕнӕй хуыздӕр зоныс. Ӕз чи куыст зонун, и бакуыстон абоны онг. Мӕ ӕппындӕр ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Ам дыууӕ, мӕ командӕйы дыууӕ чи лӕууы, уыдон сты достойный дӕр. Ӕз дзурын мӕхиуӕттӕй. Иннӕтӕ дӕр сты тынг достойнитӕ, фӕлӕ мӕнӕн чи уыдис мӕ командодӕс адӕймагӕй, уыдон, уыдонӕй Арина мӕ Камилас уыдысты алкӕмӕй достойныйдӕр. Мӕлӕнч сценӕйыл. Стыр бузныг, стыр бузныг. Ӕмӕ Жанна, дӕ дӕр мын дӕ хъуыдытӕ зӕгъ иумиагӕй. Афтӕ ма фӕнды мӕ иумиагӕй зӕгъай, ды мӕнӕ хӕцы ӕхсӕз сывӕллоны тыххӕй дӕр. Цы зӕгъӕн сӕ ис ацы сывӕллӕттӕй? Ашы сывӕллӕттӕ мӕнӕ шы къордӕй баззадысты абон полуфиналы. Уый у, ӕмӕ нӕм тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис Ирыстоны. Мӕ сӕм кӕд, кӕд нӕ фӕлӕ зонынмӕ тынг бирӕтӕ кӕсынч. Тынг бирӕтӕ, стыр процент кӕсы ашы сӕрмагонд проектмӕ ӕмӕ сывӕллонӕй дӕр гыццылӕй, стырӕй, зӕрондӕй. Ӕмӕ сымах стут абон образец. Уыдонӕн кӕдоны фӕнды зарын, мӕ чидӕр ӕфсӕрмыйӕ нӕ ссӕуы, чидӕр ӕндӕр, зӕгъӕм, хохыл хӕст у. Ӕмӕ сымах ныфс радтат уыдонӕн, цӕмӕй ӕрбацӕуой мӕ зарой. Уый тыххӕй мӕ зарӕг дӕтты сӕрд. Зарӕг дӕтты стимул алцӕмӕн дӕр. Стӕй ма мӕн шы зӕгъын фӕнды, сӕйраг ныхӕстӕ мӕнӕн уыдон уыдысты мӕ сымах, сымах, сывӕллӕттӕ, махӕн стыр стимул радтат нӕ куысты мидӕг. Зӕгъӕм, ӕз бирӕ цыдӕртӕ-иу нӕ радӕттон, уый тыххӕй мӕ ну кусыс дӕхи къласы мидӕг, кусыс, кусыс, кусыс мӕ иу доны фыссыс. Ӕмӕ дӕ хъомылгӕнинаг сценӕмӕ куы нӕ хиза, уӕд нӕуӕг сусӕгдзинӕдтӕ нӕ гом кӕныс, фӕлӕ сымах сас фылдӕр схызтыстут сценӕмӕ ашы проекты. Уал мах тынгӕй-тынгдӕр кусын кодтат. Ома куыд кусын, афтӕ нӕ мӕ мӕнӕ бензин ныккодтам ӕз куыстӕй. Нӕ. Мах, мах, мах дӕр ӕндӕр методикӕтӕ бахызтыстӕм, ног цыдӕртӕ бакодтам нӕхицӕн, ноджы кӕмдӕрты цыдӕртӕ ссардтам мӕ уыдон бакастыстӕм, мӕ уыдон дӕр сымахыл ома испытанитӕ ауагътам ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдыстӕм. Мах дӕр сымахимӕ иумӕ сырӕзтыстӕм ацы проекты мидӕг. Мӕ ма-иу худӕг сдӕрон хъуамӕ зӕгъон, октябрӕй фӕстӕмӕ ӕз базармӕ нал ныччыдтӕн. Куы-иу ныччыдтӕн адимӕ телевизоры чызг, ой, гӕджион, гӕджион, раст ма фӕткъуытӕ дын авӕрон, гыццыл дын фӕт, мӕн дӕр авӕрон. Ӕз базармӕ ӕртӕмӕй нал ныччыдтӕн. Цӕмӕннӕ? Афтӕ чи мын сӕвӕры, чи мын сӕвӕры, не хсӕй мӕ ӕфсӕрмы Ӕртынӕм декабры ныццу, мӕ ногазмӕ дӕ цы хъӕуы? Хӕвдоны дзы дӕ къухы. Мандаринӕй, королюкӕй, фӕткъуыйӕ. Алцӕмӕй дӕр дзы дӕ къухы. Абон сывӕллӕттӕн конфеттӕ ӕлхӕдтон мӕ джиу грушик уыди. Ай, ай, чидӕр у, чидӕр мӕн ай. Гӕджион, мӕнӕ иу ӕрсойтӕй лӕппуджы цы хуызӕн зарыди, цы хуызӕн мӕнӕ хӕстон хъуыды кӕн ӕрсойтӕй. Ӕйджы зӕгъын ӕрс мӕнӕ хӕстон зарӕг чи зарыди, цы хуызӕн ӕй зарыди, кӕугӕ дӕр фӕкодтон. Ӕз ын ӕдджигӕн арсин нӕ, ӕви кой кодтай. Хо-хо-хо, фӕлӕ мӕм йӕ копп ферох и ме ӕрсойтӕй хӕдтон ӕз. Ног маст хоситӕн. Уӕдӕ тынг хорз, стыр бузныг Стыр нӕ бузныг телекӕстӕ. сывӕллӕттӕ сымахӕн. Кӕд фехъуыстат, Жанна цӕуыл дзуры уый, уӕд уӕм тагъд цӕудзӕнис базармӕ. Цӕй хорз нӕ телекӕстӕ сусӕгдзинад раргом кӕнӕм. Проект аразы киностудиалон фильм паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ӕмӕ культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. Уыдон иуылдӕр ауынаффӕ кодтой, ахъуыды кодтой ӕмӕ финалмӕ хизы нц. Хизынц иуылдӕр. Иуылдӕр хизынц финалмӕ цӕмӕн? Хъуыды кодтам, бакӕсӕм дзы ӕрдӕгфиналмӕ ӕмӕ кӕд сӕхи аккаг равдисой, аккаг уой финалмӕ, цӕмӕй ахизой, уӕд ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ абон иуылдӕр аккаг сты, цӕмӕй финалмӕ ахизой ӕмӕ сӕхи равдисой. Нӕ телекӕстӕ финал уыдзӕнис 26 декабры комкоммӕ эфиры Паддзахадон драмон театры. Бахизӕндзӕнис сӕрибар, кӕй фӕнды уый ӕрбацӕд, йӕ уарзондӕр хайадисӕгыл батыхсӕд, ӕмдзӕгъдӕн кӕнӕд. Ӕмӕ 26 декабры июлимӕ мах фендзыстӕм, чи суыдзӕнис проект, сӕрмагонд проект зарӕджы. Тынгдӕр зарӕггӕнӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ та Ирыстоны ӕппӕт тынгдӕр зарӕггӕнӕг зӕгътӕ зӕгъдзынӕн. Сымахӕн та уӕ цӕрӕнбон бирӕ куыд уӕм кӕсы ацы хъуыды? Вадим. Мӕхӕдӕг дӕр ыл бирӕ хъуыды кодтон, уый тыххӕй мӕ ерын сӕвзӕрдысты тынг зын уыдаид мӕнӕн адих кӕнын. Чидӕр сӕ финалмӕ, чидӕр нӕ сӕ. Мӕ канд ӕз нӕ иу дӕр афтӕ хъуыды кодтам, уый тыххӕй мӕ иу уровеныл сты, равдыстой кӕронмӕ сӕ бон цы уыди. Мӕ мӕнӕ шы скъуыддзаг рахаста проект. Ызыл дӕн стыр бузныг мын журын. Бузныг сымахӕн дӕр, Жанна. Тынг уӕ уарзын организатортӕ, тынг, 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 тынг. Цӕссыгтӕ ма фенун? Yes. Бузныг, Нина, дӕ хъуыды нын зӕгъ дӕр. Ӕз дӕр разы дӕн, мӕ уый уыди раст хъуыды, мӕ кӕй загътат, мӕ кӕй рахастам иннӕ сценӕмӕ. Мӕнӕн уыдаид зын, зӕгъӕм, афтӕ районтӕм гӕсгӕ Ленингор арвитын. Ленингор нал кастаид ацы проект, Марина кӕсыдаид уӕд. Гъеныр та исчи хайад зонынӕй нӕ Ленингоры дженис Арина болельщиктӕ. Мӕ Камилӕ куы арвыстай. Къуыдаргом. Уыдон дӕр загътой, куы рарвыстой нын нӕ чызгы, мӕ мӕм нал кӕсӕм. Херын та кӕсджысты ардыги цалынмӕ финал уӕдмӕ. Моску, Моску, Мӕскуыйы микрорайон дӕр нӕм кӕсдзӕнис. Знауыры район Тимуровты нӕ Знауыры районӕй дӕ? Знауыры район дӕр нӕм кӕсдзӕнис. Кристина Шанхай. Шанхай цӕй Дӕ гӕрны дих Къуайсамӕ цъунары кой кӕнӕм, Шанхай нӕм кӕсдзӕнис. Гӕрны дих кодта. Фӕсарӕнтӕ. Ӕмӕ устъотӕвӕнг дӕр дӕм кӕсдзӕнис, нӕ? Ӕмӕ нӕ хайадистӕ кӕд уӕ фӕнды искӕй зӕгъӕн, табуафси, ис нӕм микрофон. Я хочу сказать огромное спасибо всем, кто меня поддерживал, всем наставникам, моим родителям, моему педагогу по вокалу. Всем, всем, всем большое спасибо. И я хочу выделить одного человека, который сейчас сидит в этом зале, Танина Павловна. Спасибо вам большое. Благодаря вам я сейчас стою на этой сцене, и спасибо за ваш нескончаемый труд и терпение. Спасибо вам большое. Кӕд ма искӕй фӕнды зӕгъын, фӕнды, зӕгъ, чи хуыздӕр конкурс ауадзӕм. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын наставниктӕм алкӕмӕн дӕр, уӕлдайдӕр та мӕхи наставникӕн Вадим Харебовӕн, алкӕмӕн дӕр, чи мӕм касти, уыдонӕн. Фӕлӕ фӕнды мӕ свиделят кӕнын иу адӕймагы, чи мӕ ӕрбасӕуын кодта ацы проекты, это Лена Ильинична. Тынг бирӕ мыл фӕкуыста. Мӕ абон дыууӕ адӕймаг мыл цы фӕкуыстой, уыдон иуылдӕр рахастон сценӕмӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ рацыди тынг хорз. Стыр бузныг уын. Алина, ага. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, вообще чи ӕрбацыди ацы залмӕ дӕр ма йын чи касти, йӕ рӕстӕг-иу чи сайд кодта, ӕмӕ уырдӕм чи рбацыди. Нӕ ахуыргӕнджытӕн, нӕ телекӕсджытӕн, уӕлдайдӕр та Жанна Валерьевнӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, алкӕмӕн дӕр чи поддержка кодта, мӕ футболы командӕн дӕр, мӕ тренерӕн дӕр. Бузныг кӕй ма фӕнды зӕгъын, Тимур? Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ардӕм чи ӕрбацыди мӕнӕн, телевизорӕй чи кӕсы, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ ацы проект чи сарӕзта, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Ам сывӕллӕттӕ сӕхи бавзӕрстой тӕнгимӕ иннӕ. Бузныг мӕ ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ бузныг жюритӕн дӕр. Гриен. Гойтмо. Бузныг сымахӕн ис ма дӕ фӕнды зӕгъын, Тимур? Бай Юлиан. Бестауты Юлиан. Бузныг сымахӕн дӕр, сывӕллӕттӕ, бузныг сымахӕн. Ӕз омӕн гыццыл артист, чысыл артист. Тынг сты. Ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕ дыууӕ ӕхсӕзӕм декабры комкоммӕ эфиры сӕмбӕлдзыстӕм. Кӕй фӕнды базары кустӕ сты ӕви Къуайсайы комӕй сты ӕви кӕцӕй сты, кӕд уӕ фӕнды, уӕд ӕрбацыд ӕмӕ театры нӕ сывӕллӕттыл, нӕ хъомылгӕнинӕгтыл иуыл иумӕ ацин кӕнӕм. Сбӕрӕг ӕй кӕндзыстӕм СМС тӕ куы ӕрвитат уӕ уарзондӕр хайадисӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм иу номерӕй иу СМС ӕмӕ йӕ равзардзыстӕм. Чи у ӕппӕты хуыздӕр проект зарӕджы? Нӕ фембӕлдмӕ!